Míaƒe todzinɔla lɔ̃tɔ, aƒetɔ kple aƒenɔwo, míegado go le nuboeke ƒe wɔna me eye vevietɔ míegado go kple mía tɔwo, mía nɔwo, míagatrɔ asi le egbe ƒe nya ŋuti. Nyitsɔa míetsɔ nya ɖe eye míenɔ zɔzɔm le edzi egbea. Mawu ave mía nu eye míawɔe nu. Vɔa míeda akpe na Mawu elabe egbea míenye tɔgbui butɔ, tɔgbui ŋgɔyifi, apapa hɔ̃dzi ɖeka koe la nye ŋutsu anɔ teƒe ya o. Mída akpe na Mawu elabe Mawu ve mía nua míexɔ pastor vuvutɔ Atayi Christian etsã ya nɔ mía gbɔ. Míanɔ Damina ya le. Damina ya ne megbe akpɔ ko dzidzɔ nam. Elabe melɔ̃na nya gbegblẽwo o. Ne tɔgbui to akpa ɖeka hã, eya dzina be yeadzɔe vɔa, tɔgbuia ne gbe aɖo kuku koa, exɔna se be evɔ. Míanɔ va fie ne bo kukua le hafi ye hã dzɔ o. Egbea míagatrɔ asi le nya ɖeka kple eve ɖe ŋuti. Nyitsɔ míenɔ nya ɖe dzi eme be míanɔ ɖe exɔ ƒe 35 eye tsɔ nya va na mí. Ebe gbã, nyateƒetɔa yemelɔ̃na tukaɖa le exɔhaya me o. Eye na be ke yidza yia ye gbɔ ɖe aƒetɔa bo be yemazã dzo o le yebe xɔ me o. Nyateƒetɔa yemezãna dzo le yebe xɔ me yi xexenu yemezãna dzo o. Vɔa eva ɖo ga ɖe me fia ko ame yiwo gblɔ be nenɔ aƒea me nenɔ xɔ ga be wobe yenɔ tu edzo fe ye be o. Yemezãna dzo o ta ya yematu edzo fe o. Ebe nugbegblẽ ye wɔa. Mía fofo ɖe va bena ɖe mabia tɔgbui butɔ se bena ɖe ne wotso dzo le aƒea me ye míanɔ tsã kɔ ƒe ga na mi to dogo ɖe est-ce que fin du mois ɖe amewo le zã dzoa ɖe est-ce que woatu fe nɛa? Enye nya ɖe ye mía fofo ɖe biam le WhatsApp dzi kple TikTok dzi zã ɖe ya tɔgbi la ɖo eŋuti. Míanɔ ma ke bena ɖe ɖe tukaɖa ko nɔna xɔxea me ta ye ɖoe ɖe ye ɖokui dzi. Nu ka ye yewɔna o? Yeaklɔ kpalo mea, enyɔna ŋu na ye, etɔna lãme na ye. Ta ye ɖoe ɖo ɖe ɖokui dzi be ne zã do alo ne gbe nya fɔ ye ya le tsi kɔ ye ƒle agba gã ɖe ye lena tsia ɖe me le yiƒe xɔ me ye drona ɖe ta kɔ ƒuna gbe. Exɔxea tɔwo va le kpɔe sigbe ye le wɔ nu baɖa, ya ye ŋutɔ ye ba gbe nugbegblẽ ye le wɔa. Vɔ egbe mabia se bena ɖe ne ame ɖe ya va xe axɔ le mia gbɔ ɖe, amea va ɖo mia gbɔ hafi ye amea le xɔme vɔ hafi mia va nɔ gblɔ elua ese yiwo ye le aƒea me nɛ alo ne amea va zika ko mia xlẽ seawo nɛ ye awɔ ɖe dzia. Etodzinɔlawo, nye nya egbetɔe ma. Ame yiwo katã le suivi le TikTok dzi hã míeda akpe na mi. Ẽ, mi aime míabe live ko mía partager koa, míele ye ma. Akpe na mi kaka ne mi yi Prince Gisette dzia, miakpɔ mi le TikTok dzi, miakpɔ nya me kpekpeawo. Nya yiwo le gblɔa, miawo hã miate ŋu ade nu me efaa, miaxlẽ eye miatsɔ biabia na amewo. Ekema mado wòezɔ ne nya me kpekpeawo, ne megbe miado wòezɔ na wo vɔ koa, enya ye le gbea, egbe ƒe nya miaga yi edzi. Eye tɔgbui bubutɔ, tɔgbui ŋgɔyi fia wòezɔ. Yo, aƒemetɔ. Ele la. Nyitsɔ be dɔ. Dɔ nyitsɔ la. Ah, manɔ gbɔ ma do gbe ne tɔnye. Tɔgbui gã dzidzɔ lia wònɔ detu ewolia. Mía ƒlawu wobe fia gã le Togo kple afisiafi eye enɔ nye da gã le fiasa me ɖaa medo gbe nɛ. Etɔgbui ali ƒui medo gbe nɛ. Tɔgbui gã bubutɔ egle medo gbe nɛ eye nyemeŋlɔ be nɔvinye tɔgbui Sokpe le Sokpe kɔƒe ɖaa kple président Agbogã medo gbe na wo. Míabe ƒlawu fiawo be zimenɔla tɔgbui gã yiwo katã ko gbe le se mia ŋkɔ koa, fi sia fi wole. Pastɔwo, hunɔwo, imamowo, ame sia ame. Ame yi ne haya xɔa, le tsia drom ɖe ta tsã medo gbe nɛ. Ame yi dzi etsi va le dzi ava kɔ ɖo tsã medo gbe nɛ. Ok. Tɔgbui aʋala nyi nyitsɔ be dɔ, nyitsɔ be dɔ, nyitsɔ be dɔ. Tɔgbui aʋala medo gbe nɛ. Akpe. Akpe kaka míeda akpe na ame yiwo katã le ŋlɔ message na mí le TikTok dzi wole kpɔm mí tso ekpali mi wole se míaƒe ŋkɔ le kpali mi akpe na mi kaka. Hafi ma yi míanɔ gbɔa mado wozɔ na pastor bubutɔ pastor Atayi Christian pastor wozɔ kaka. Yo me zɔ ɖe mia ŋuti. Ɖeko aƒea me ɖe. Mi fɔ nyui ɖe me dzi be mawɔ mɔnukpɔkpɔ ya ŋuti dɔ eye ma do gbe na ame yiwo katã nye miaƒe todzinɔlawoa, ma do gbe na wo katã loo. Akpe na mi. Akpe, mi da akpe na pastor Atayi Christian ɖe elɔn, elɔn mi, elɔn fréquentation, elɔn todzinɔlawo be ye hã yeava de nu egbe ƒe nya me. Mi da akpe nɛ. Míanɔ dami na wòezɔe. Yo le aƒea me ɖe. Ele. Ɖeviwo ɖe. Efɔn. Edɔwɔɖewo ɖe. Efɔn la. Mi da akpe. Mawɔ mɔnukpɔkpɔ ya mado gbe na atakpabetɔwo kpata. Ke wole to dzia, ŋdo gbe na ame sia ame, nye meyɔ ame ɖe, ŋdo kpo ame ɖe mayɔ o. Vevetɔ David, ŋdo gbe nɔ veve ɖe loo. Akpe. Akpe. Míeda akpe na míanɔ amina míatɔ papa ahɔnzi tɔgbi ŋgɔ yi fia. Míenɔ nya ɖe dzi nyitsɔ o. Vɔa todzinɔ ɖe ma bia o. Ye medze madze gɔme tso wò lo, gbɔwò lo. Ema biɔ se bena ɖe eye le gblɔ gbɔ be míanɔ ane tsu fe. Ye megbe o. Fifia zɔn ɖe vava me be wotso dzo. Ye míanɔ ya kɔ be ganamito akaɖigbe va le yiyim le dzotsotsoa me ɖe. Fin du mois ɖe woaƒle petro nɛa? Elabe etsa edze kerosene. Etsa se hɛn. De etɔkpo ɖokuia me. Eʋuawo be kɔta ɖe woyɔ be tɔkpo ɖokui. Ne ekpɔ be nu yiwo gblɔ mi la, mi mele wɔ joking o. Nya ŋutɔŋutɔ gblɔ mi le. Ne wotsi dzo ye kafla ya va kɔ yi be exɔ dzoaƒi alo tɔkpo ɖokui va yina. Ye ŋutɔ dro yi be kaɖigbe ɖe asi va yina. Ye ŋutɔ dro yi be kaɖigbe ɖe asi va yina. Ema nye kabu. Vɔa courant le aƒe me. Ne exɔlɔ̃wo va, yebe ƒometɔwo va, ya ame aɖewo si courant yi ke ya be yemelɔ̃ courant be nya oa. Ne xɔlɔ̃wo va, ne xɔlɔ̃wo to le xɔ me be yewoayi gaze ayi tsi le ƒea, wometsina dzo na wo o ɖe. Aɖe xɔlɔ̃wo mele na tsi o. Ame ŋutɔ mele na tsi ɖe ne o. Ɖe kɔ le tsi ɖe fi. Ɖe ke xɔlɔ̃wo va nɔ tsi fún tɔgbi. Vɔ woyia gaze, woyia tsi le ƒe, wometsina dzo na wo o. Ame yiwo be dzowo si ɖe aƒea mea, ko hã wokpɔna. Ta evegɔa, ne ya va yina, womegblɔna be eva yina, eva yina, eva yina. Ta be mitsi zo. Yewoatsi zo azɔ viviti, ne ba zɔ viviti me alo hafi wòava si yi be asi kaɖigbe alé ɖe asi ava yina o. Ta ame aɖeke madze kerosene nɛ o. Ame aɖeke ao ela tu dzo fea. Megblɔe nyitsɔ be ya ma tui abe aleke ame yawo zã dzo. Evɔa la tɔgbi egblɔ nya nyitsɔ megatrɔ va edzi ɖe. E e enu ya e pasɔ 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 Christian ma va gbɔ. Ao. Oh. Ao ekpɔ nyitsɔa. Nu ya ye woku do da mi na ye mi dzi be dzɔ mi dzi be dzɔ wɔ kple ma ye ma. Ŋɖo lia me dzi na o. Nu ka mi wɔ fiɔ? Nye mekpɔ wu nya nu fifia eva xɔ nya le asi nye. Eh parce que. Parce que mele kpɔ o da mi na le ewɔ nuku na o. Ita egbea enya ya gbe mi va mi ne nɔ nya me. Ke be nyi be nya ko wosɔ na wa, womele nɔ nya me. O, menɔ nya me. Menɔ nya me. Parce que ekpɔa, menya be nya ke ye ya gblɔ ye ma. Menya be yina tɔ ŋku tete nɛ be ne xɔ nya, ne xɔ nya koa. Susu ke le asi wa ye ma. Eva eya ke ya, ee, tɔgbi. Ŋɖewo lia, egba nye medzi be maƒo nu labe Mawu be ame le fiya. Matsɔ gbea ne mɔ ba me ɖe. Mawu nya biasi ya nɛ. Eye meka ɖi bo be makpɔ be la nɔ akpɔ dzi alo hã nɔ dodomea. Ee, pasɔ butɔ ate Christian, míeɖe kuku míanɔ aƒe nye malo ebe yegbe enya tutu gbãtɔa ku ɖe edzofe tutu ŋuti. Ebe yematso o elabe womesi dzo ɖeke da ɖe xexe nu ke woagblɔ be wobe éclairage ekɔ ɖe aƒea me o. Ame sia ame si dzo ɖe wobe xɔ mɔnu. Fiazɔ meɖe tu dzofe be o, taflatse yi mele zã dzo o, ɖeke yeatui o. Etɔgbui butɔe be wobe ɖo la tui. Vɔa ne wova tso dzo ye míanɔ aha kɔ be kaɖigbe va yina ɖe, ela gblɔ be wone tu, wone ƒle petrol na ya alo klẽzi kple tɔtɔ na ya. Tɔgbui, pasɔ butɔgbui ale gbɔ na mí. Akpe na mi. Gake mexɔe se bena enu bliboa katã egblẽ tso afi ɖe. Enua gblẽ tso didiƒe. Elabena nyanye mate ŋu atu xɔnye da ɖe anyi awɔ electric wire alo mado dzoka ɖe eme. Ne eva abe yeaxaya xɔa va, nyemasi zo oa, nyemaxayae na wò. Ɖeka. Maɖo nya ŋuti ne míaƒe eh, nenema. Nati ɖeka ko nyemate ŋu atu aƒe, atu xɔ ɖe eme eye mana woawɔ dɔ axe fe ko ne wòe ava abe yemawɔe oa, eh, ɖewomahi exɔ nya mete le xɔ ge o. Ɖeko nava yi xɔ ame bubu yi ke me edzo mele oa, ko evɔ nya vɔ. Minya bena edzo mele fi ma o. Vɔa ne edzo le aƒea me vɔ woe woe la va zi edzi nam be exɔ nya yedi be yeaxɔe pɛpɛpɛ vɔ yemanɔ zo sim o koa, edza gblẽ aƒea. Ele dza gblẽ aƒea. Edza gblẽ aƒea. Enya ye ma. Koa nyemedza nyemedza tsɔ xɔ nya na wo ŋutɔ tsɔ. Edza gblẽ aƒea nyemedza tsɔe na wo. Ele dza gblẽ aƒea. Voilà, pastor. Dami nane se ele dza gblẽ aƒea. Pastor. Tɔtɔ kike ame veve ne si ele dza gblẽ aƒea. Ame be na ɖe. Ebe asa dzo. Mawu ba me nenye. Mawu ne yra o. Ebe me asa dzo lo. Ya. Eh. Fiezo ye mele zã dzo aɖe ele atu fea. Kafla tse lo egba ɖe mele gbɔgblɔ be nua gblẽ tso afi ɖe efe be nya ya nye ŋkpɔ va dzi o. Enua gblẽ tso afi ɖe le mía dekɔƒewo me tsã ɖe mía mamawo le zo dim be yewoazã. Eye ewò nyɔnu à l'âge de 38 ans ko neva xaya xɔ ko be yemedza zã dzoa. Ne nyea nye aƒe nyea nye me dza xa ye na wò ko nya vɔ. Mi ma he nya ɖeke o, nya ya vɔ. Ko nya vɔ. Ok, madzo mayi nɔ nya mina gbɔ. Pastor be enya vɔ. Awɔ enya me vɔ. Pastor be nya vɔ. Ah, mianɔ mina. Nam. Egbea le gbɔ nam tɔ. Ee, mda kpe. Ɔsi be pastor kudo ene ya tɔgbi butɔawo pastor wokpɔe. butɔa kudo. Oh, pastor meva fi ya kpɔ o. Ɛ vɔa. Ewɔ be wodza wɔ Gbɔgbɔme me. akɔ akɔ. Wodza wɔ Mawu nane. le nu ƒoƒom na en direct. Tafla tsɛ gbalẽ nyanya dzi kokokokoko. Ee, ezoa ame bu mazã zo ye nya ma tu fɛm. Egɔme nyi bena, ee, tafla tsɛ maxɔ míatɔ bubutɔ pastor be nyati ɖeka ɖe ɖo enyanya me ele nyi bena, tafla tsɛ mía, ee, mía fofo alo míatɔ ketɔe nye ahoea, eti egbɔ. Egɔme nyi bena, ahoetɔ ye la do se le ebe ahome. Enye xɔ hayatɔ, nyea nye makpɔ mɔ la va ɖo nu na ahoetɔ le ebe ahome o. Egɔme nyi bena, ahoetɔ ke sɔ be se da ɖea, ne mu va, ne mate ŋu wɔ ɖo sea dzia, manɔ sea te. Vɔ ne nye mate ŋu wɔ ɖo sea dzi oa, emɔ ɖeɖe le be matrɔ dzo. Míatɔ alo míanɔ ya ke le xa ya xɔ ya, eye be sea mu zi, mu zi point ɖo ye be sea dzi alo mu te gbe ɖo ye be ahoea dzi o, be sewo dzi o. Ɖoa ahoetɔ magblɔ be ɛ, ahoetɔ, xɔxa ya tɔ la va gblɔ be ao. Egɔme bena ahoetɔ le eɖokui si ye oya wòva. Enu ke ahoetɔ agblɔ edzi wòle anɔ te ɖo. Vɔa míatɔ alo míanɔ ya elɔ̃ kakakaka trɔ va ɖe kawo to le xɔa me. Ɛ, eye na gbe, mía dada ya be ne wɔ nu ke dzro le xɔa me. Egbe ke be nea, ye wɔe be ebe ye matu fẽ gbo, ye matu sɔ. Ye ŋuti egbe be matu fẽ o. Ɖoa, womu to nɛ be ke wobe mazã zo wɔwɔa, ahoea mea, ezo ke le ahoea mea, ne le esi ye wòle kpɔ nu, wòle zɔn va le, wòkpɔ nu, wòmukpɔ nu o, ne wetri kɔ ami la ama ga wa la tsu. Ne ahoetɔa ke gblɔe nɛ nenea, mía dada ya, emɔ ɖeɖe le be la tu fẽ gbe la tu sɔ. Ke ye womu te ŋu nɛ mɔ wɔn, ye woɖe ka wole xɔ me nɛa, ɛ, ŋtsɛ ŋda asi ɖe edzi be mate ŋu tu fẽ o ɖe. Mate ŋu tu fẽ o ɖoa, muzã zo. Muzã zo ye be la tu fẽ o. Mezã zo la. Womu gblɔe nɛ da ɖe sã o. Ɛ, ne ɖewo sie da ɖe sã ye la tu fẽ, ŋtsɛ ŋda asi ɖo funua dzi. Ok. Ɛhɛn. Ɛ, David na tsɔ nya kɔ le yi afi bu. Fi kɔkɔe yo. Afi bu ya wòtsɔ nya le yia ye nye be womegblɔ ne da ɖi sã o. Nya ke mitɔ nya dzia, womegblɔ ne da ɖi sã mekpɔ va nya o. Oh. No! Mekpɔ va nya o. Etɔgbi. Fifia be wogblɔ ne tsɔ da ɖi sã o. Fifia ne ye be wogblɔ ne tsɔ da ɖi tsã ya, ela tu fe alo? Oh, ela te tso alo la nɔ aƒea me. Bien. Míaxɔ afi ma míade me. Míaxɔe ade me kple susu ya be mina mi si ku mina mi bea woɖona gbe ɖie. Be pastor Atayi be nya ɖe be gblɔa, mexɔe nɛ. Enya ye le nyenyem be enya ya gblẽ tso afi dzidzi ɖe. Enya ya gblẽ tso afi dzidzi ɖea, ame yiwo nye aƒetɔwo alo aƒeatɔ alo aƒeanɔa, ne dzre ɖe le edzɔ egbe le aƒe ma mea, woawoe hi va. Elabe dɔwɔƒe nèɖo o, aƒe nètu o, adzɔe nèʋu o, ele be ɖoɖo la nɔ asiwò. Ame sia ame ke nàxɔ ɖe dɔa mea, àtsɔ ɖoɖo afiae. Ne amea lɔ̃a, ela nɔ anyi. Ne amea melɔ̃ oa, ela dzo. Nenema kee nye aƒe yiwo ke me míava nɔ hã la, nenemae. Ne xɔhayatɔ gbe ge ɖe aƒea me koa, ɖoɖo yiwo ke le aƒea mea, woɖo la tsɔe fiae. Emae mele exɔ na Pastor Atayi. Vɔa, nye ŋgba dzi be maƒo nuƒo egba sugbɔ. Ne menye Dami na egba va ɖe nya xoxoawo le toa, Ao, nya xoxoawo ɖe enu ko mabɔ. Ao, Dami na bena ɖe. Enya xoxo ke be ɖe, ke, ke be ɖe tɔe nyi be, yemu le trɔ le yeƒe nya yome o. Ɛ, wo bena ɖe. Be nyɔnu ke ye ka, courant ka mele xɔ me na woa, be matu xɔ fe tsi ne, Matu zoti o. be matu zotsi na edzo yiwo ke wole esi ɖe aƒea me. Ao, tɔgbui, Ye tɔgbui, aƒea me klẽ, ao, tɔgbui, ye be va le yia, tɔgbui, wo bena matu ɖe. yi be ga woa. Tɔgbui, Nye ŋdi be tɔgbui, maɖo rayon ma ao, me tɔgbui, egbea o. tɔgbui hafi matsɔ nya ne pastor butɔa ɖe. Ekpɔ edzi le ve ŋkɔa? Evɔ tɔgbui mabia nya ɖe lo. Ne fa nɔ. Tɔgbui mabia nya ɖe lo. Wobe wofi gbɔ. Fiesoko wofi gbɔa, wobe ame yiwo ɖu gbɔ detsia, yewo ya ku. Tso. Fifia sɔ enye nye meɖu gbɔ detsi o. Enya nu ye dzɔa? Enya makua? Enya nu ye dzɔa? Mi, mi nana woƒona ga be, ne ese ga ƒoƒoa, ye megblɔe tsã wòle me. Ame yi be agbodzi wokɔ gbɔ̃fua ɖo ye wòɖɔ fɔ gbɔ̃fua me, ye megblɔe tsã ele me. Evɔ eto vo, eto vo ne ye. C'est fier. Afi fi ma ne tsɔ nya yina. Voilà. Parce que fi ma ne tsɔ nya yina. Domaine nye lo. Eh la Tabi kefu. Eva tɔgbi butɔ enyere nye be zã tso. Ɔbɛ ba tu fea. Mede. Awola. Awola. Ok. Mi mele gblɔ be ne tu courant tsi o lo. Aɖegbe alo. Mi mele gblɔ be ne tu courant tsi o. Tɔgbi ɖe gbea. Éclairage ke le aƒea me. Éclairage me le aƒea me la. Awola. Amewo sina dzo ɖe woabe xɔmɔnu ye be kɔna. Ame se kple tɔ ye. Ye tsa va kpɔna hafi yina. Yi afi ka. Hafi ato dzagbo dzi. Ekpɔ ɖe fia. Ye na ame no mi mi le se nya me o la. Enye ye me bia ɖe. Ye na amedzrowo va gbɔ ɖe. Exɔ hayatɔ kpɔtɔewo be dzo ke wosi ɖe mɔa nua ɖe. Eye ayo kpɔ nɛ. Yi ko wotse wokpɔna hafi tona. Wome va yi tsɔna leke nene yɔ ezɔa me ŋkɔ o. Ganamito. Wome va yi tsɔ wome va yi tsɔna ganamito le yi be xɔ me abe aleke ya ye ŋutɔ ewɔ nenea. Exɔlɔ̃wo kple xɔlɔ̃ kple yi be efamiwo ɖe. Tɔgbi. Wome va yi tsɔ nɛ. Tɔgbi. Wozɔna le amewo be keke nu. Tɔgbi se fia ɖe. Ne ame ɖe va gbɔ fifia, ye nya be dzo mele aƒea me oa, aƒea me ye le fitia, akɔ eƒe ganamito ayi alo. Fifia sɔ ɖe, fifia sɔ ɖe, fifia nyabia se bena ɖe amewo gbɔnɔ vɔ ɖo agbo dzi vɔ wotso dzo le aƒea me, ɖeke ya o. Ema nyabu ye ma la. Emawo ɖe, emawo ɖe, enu do go ɖe enu nu kple ko, míagblɔ be coincident. Ela va ɖe. Ye vegɔ tsa egba nyi incident. Tɔgbi. Ta mi ma tsɔ incident ava da ɖe enya ya me. Enua ƒe réalité ke ye le ɖe nka bon voisinage ye mi gbɔna. Ɛhɛn, ema ame amewo be dunɔnɔ nyuie ɖe go. Amewo be dunɔnɔ nyuie ɖe go ye ŋutifafa la nɔ ameawo me. Ye be nya le gblɔ. Ye be nya mi le gblɔ. Ye me le gblɔ ŋtsɔ bena ɖe mía nɔvi 38 ans ƒe tugbedze ya ɖe akplã. Eye tɔgbi, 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 nye me tsɔ, nye me gakɔ nya na wò. Mayi nu ya, pastor. Edzo xɔ nya le asi. Pastor, eme ɖe le asi o. Ke fla lo, ke ebe ma dzoa. E fi ka ya to, ʋɔtrɔ bi tso ʋɔtrɔ ɖe nu. E pastor butɔ. Fia enye ye gblɔ tutu nye me tsitre ŋuti o lo. Elabe gblɔ be ne yea enene. Fifia zɔa kaya nye ya. Nya dada me si na dzo. Edzo mele me xɔ me hã o. Eye womewɔ dzo ɖe da ɖe fia gɔme o be edzoa nekpɔ xexe nu o. Ame sia ame wɔ dzo ɖe xɔme nu ne yeatsi koe tsi tututu. Ye fia zɔ ɖe mía dada bena ɖe be yematu edzo fe ya o, yegbe. Egawɔ nu bu ya loo. Vɔa abe le ye negbe le tugbã ɖe, ne ye ava dzɔ ɖeke si ye dzɔ ɖe ame ɖe dzia ɖe, ɖeke akɔnse ame o, ɖeke akpe ɖe ame ŋuti o. Mekpɔtɔ le lé nyanya ɖe asi loo. Nu yi melé ɖe asie nyi bena ɖe aƒea tɔ, le propriétaire de la maison, aƒea tɔ ɖe ehe nu gbegblẽ va aƒea me. Mi ɖo la se gɔme be le míaƒe Togo ya, ame yiwo ke kplɔna mía ɖoɖo le wo si be ne éclairage public-a, míawo katã mi tu ne vivi. Mɔto, voilà. Tɔgbi, megbɔnɔ. Éclairage public-a, wobunɛ na mi, mi tuna vivivi. Elabena mi kpɔna gɔme le me. Edo le aƒe me, atsɔ ʋu to, adze mɔ dzi. Éclairage public-a, mi zãnɛ, mi profite na nɛ. Ta míaƒe government kpakple adzɔtɔwo wokpɔe be mazu agba anɔ yewo dukplɔla ɖeka dzi oa, womanɛ vivivi ye mi tuna. Fifia ɖe, ne ɖe ye aƒea tɔ ya gblɔ be le aƒenye mea, meɖo éclairage public tɔnye, tɔnye nye ɖoe bena wòakɔ aƒea me na ame sia ame, to vovo na ame ŋutɔ naƒle yeƒe bulb alo yeƒe ampoule ado ɖe yeƒe xɔtomɔnua, ekema nyɔnu ya ekpɔ mɔ be wòaparticiper na éclairage public-a. Vɔ nenye be ame aɖe ŋutɔ va xaya xɔ, e accepter edzoa, eye wòxɔ zoa ɖe eƒe xɔ me, eɖe ka to, ekpɔe be yeƒe xɔmɔnua mekɔna na ye o, ye ɖo la si zo ɖe fi ma, ye wòzu profit ɖe ne nyɔnua le go ɖe mea, womate ma bie ga ma o. Leke woamɛ ɖo? Womate bia o. Leke woamɛ o? Leke woamɛ o? Oh, pastor. Pastor akpɛ kaka. Pastor mese ŋɖeke mo. Ola, e pastor ɖeka. Non. Pastor mese ɖeka mo. Pastor mese ŋɖeke mo. Etɔgbe gbe ya. Yo. Pastor mese ŋɖeke mo. Mese ɖeke mo. Parce que menɔ mission me kple mi tsã o. Awo la nya mission me nya ko me gblɔe. Pastor ɖe. Kafla lo etsɔ gble gbɔ va do ha ɖa ye. Ao, ezɔ ɖo e enya ke dzanyia, enya ke dzanyia ye be kplɔ ɖo. Mele gblɔ be ɖe. Wo kplɔna ame ɖo enya ɖo yo kplɔna. Ne mi le gblɔ be courant manya se o. Courant sie. Ao, nu ma me ye pastor me se oa, ye me na réponse ma. Eva ɖe gɔme nɛ. Menye courant ti mi le gblɔ o. Nu ka ti o? Kafla ame kpɔtɔewo le tu 4000, 3500, 2500. Vɔ nu ke ti o. Wobena ɖe, Eh, nu ke ti ne o. kple godoa ɖe. Itsa ne participer edzo keklẽ ɖe aƒea mea, Meka- 250 francs. Awola, medɔ sikati o. Non. Eh, eh, Non, eh, 250 francs. Pastor, Non. Pastor, mi va gbɔzɔn. Non, le nyateƒe mea ɖe, nyɔnu ma ɖe, megblɔe do ŋgɔ be aƒeatɔ ye he nya va. Ye ma. Ta fi ma nua gblẽ tso ema. Fifia Ya ɖe, mi le d'accord. Fifia ɖe, ne nye ŋutɔ nya supposé be nyɔnu ma ɖe, ame yi ne ta ɖe ŋuti ye be voisin ya, ye hã va kpɔe bena ele ame ta fun ta ye me dza si zoɔ. Ɛhɛn. Ye voisin yi ke gbe be ma si ye be zo wa ɖe, ne wo dza va xɔ ga le amewo sia ɖe, eya la trɔ participer na amewo be ga. Aha. Míagbetɔ ame ne le fi ya aƒea lo. me. Tɔgbe- eh, Ye wogbe le si dzo ampoule kui ɖeka ɖe aƒea me ye ame sia ame le bénéficier quoi. Ele Awo. tu ye. Awola. Ele public la. Ame wa leke mi le se Awola, nua me ɖo. Ewa mu nyi Nu ahoetoa ke mi le eso yɔ da be ɖe. Non. public ɖe. Nu ke mi le yɔ be public a edze gɔme tso aƒe me lo. Ela. Edze gɔme tso Voya aƒe me me lo. Oui. Afi va kɔ ɖe egbɔtoe lo. Nene, Gbɔ la. nene, nene. Enyo tafla tse lo ma ame ɖe kuku ma wɔ biabia ya lo. Ɛhɛn. Ame ɖe be xɔme yi ke mele zo sim le o. Ɛhɛn. Le fe yi ke wòdza tu ata. Ɛhɛn. Ela va tu fe le ame ɖe be ampoule ɖeka ke le sia ta. Menye ame ɖe be ampoule o. Non. Meka Oh, te o. meka ba Menye ampoule o. ame ɖe be ampoule o. Meka ba ampoule o. Ampoule ke ye wosi ɖe aƒea me. Awo ame se si Enyi ampoule. me ke be ampoule o. Meka ba ampoule Ampoule o. ke ye wosi ɖe aƒea me. Awola tɔgbi. Meka ba Aƒea ampoule me o. be kɔkɔ ke ye kɔ yi tsa le kpɔnua ɖe. Yi be fe yi ke wobena tu 250 afi ka Awola. wole tu 5000 13 000 ɖe wobena tu 250 Tɔgbi ete nye bio sama nɔ la tso. Awo. Mate ŋuti o. Ezo mu le xɔme na me o. Gɔmedzedzea mu so ne Ele va bena tu ye nu me zo. eva- Pastor Oho. mese nyamo. Ɛn o nya gome. Pastor mese nyamo. Pastor nya gome. Pastor Tɔgbe mese ye mu nyamo. le se egɔme nyuie ɖe. Nya mese gɔme nya nyuie. Ne egɔme nyuie Pastor na mese ɖe. nyamo. Leke ame ɖe la zɔ so zo le ebe xɔmɔnu da ɖe ebe xɔmɔnu. Eh. Nya nye mu le zã zo. Ezo mu le xɔme nam o. O de nu sia nu le xɔme nam. Yo. Fifia ma va nɔ tu amewo abe fe o. Non, Asa mu le ame nye po- ma non, te mu le tu o ɖe. possible. O Ne ɖe be tɔ bena ahoetoa ke mu va ahoetoa toe nam be ɛn ma tui. Ese le be ma tui Ma gake tui ma koe. tui sɔ. Ese le. Ke enyi bena womu te sɔ se wa da ɖe wa. Ewɔe be mía dada ya hadomegbenɔnɔa mu te le zẽ o. Mu le se o. Très bien. Ame gbegblẽ. Ɛɛ parce que amea ŋutɔa kpakpla hoedoe. Ame gbegblẽ ye la. Ne xɔ Togo be hehe. Ya. Parce que Togo nyɔnu ekpla vi. Togo nyɔnu ehe vi. Ne xɔ Togo nyɔnu be hehe nyateƒe nyateƒea. Mate ŋu wɔ kanabani edu ɖe me tɔ be kanabani. Mate ŋu wɔ enua ya kpɔ gbeɖe o. Ita bele be ba tu kukura tia. Ah, ma Mate tu o. ŋuti o. Ah, ma tu o. Wa mu xɔe o. Ahotoa mu gblɔe ne o. Mu tɔe ne o. Ame ke le kpɔ ahoya dzia tsa mu gblɔe ne o. Ese mu le kplɔ nyɔnu la fɛ mo. Ese mu le kplɔ nyɔnu la fɛ mo. Ele gbaya ha. Ɛɛ. Ele ɖokoe Ele wɔ nu ke edzoa. Ele si. Agbomu le ahoa nu. Asɔgutɔ ne se le ahoa mea, mía dada ya eke be gbatrɔ wɔ le ŋgbodome ne ɔsia ya wɔ afɛ. Ɛfɔ ee ee. Etɔ bena mía dada ya exɔ hehe nyateƒea. Amegbetɔ nyɔnu si ke ne nyɔnu ɖo afi ɖe afunɔ kɔna la be ƒle gagbã le asime be yemate ŋu kplɔ kpalo mo ye ŋutia la va nɔ te le gagbã me la le sia. De aƒetɔ ewɔ nua lo. Ɛɛ aƒetɔ Ne wɔ ɖeka ye ve koa, ma tsɔ nya na efiawo. Bena ɖe me ɖe kukua ɖe amea va xaya xɔ pɛ vɔ ne nam agbalẽ ne ma ne wòatrɔ dzi xɔ le afi bu. Nene be. Elabena amea ɖe ne mi me wɔ nenema oa tɔwo ta ɖa nu yi ke wòdza va wɔ ayi edzi akɔ nyi be ela dza ɖaba le aƒea me. Ame yi ke le tsi le gagba me nyɔnu Oh, si gbeɖe o. à 38 ans ele si le gagba me kɛŋgbɛ la trɔ droe alo akɔkɔ ɖe tɔka me Ase kɔŋgbe. ase kɔŋgbea ame ma dza ɖaba Ɔ pastor ebena de ebena ekpalo me kɔkɔla enyo na ŋu na ye na lãme te na ye. Ame ɖewo le ya ɖe kpalo me kɔkɔ nyɔna ŋu na wo ne tu fɛ na wa kɔkɔ la me. Merci. Ahan. Ame ɖewo le ya Ne tu fɛ lo. dɔwɔwɔ le wɔ ne tu fɛ ne wa Ne tu fɛ lo. kpalo ame. Efɔ me nya ya ke me le gblɔ be la Awo, tu. eh, Awo, awo, attention. Ne tu fɛ lo. Enya ya to volo. Tɔgbi. Ne Eya tu fɛ lo. Togo. Awo. Ame am le zan ne tu fɛ kudo de ebe ya bla yɔ gbã ne ya nɔ le si ne me mu sɔ ɖo bɔn fɔ asi na zadzi o mu sɔ do kpalo le asi nye le axo nye me ye mo wa xa ya xɔa Oh. ale si ne me Nene. adzre ɖo Nene. c'est comme ça Nene. papa gblẽ nya la axɔtɔ gblẽ nya Ahoetɔ ye. Adabadza va dzɔ le aƒe ma me Ɛɛ. alaga Asi wọn la va nɔ tele gagbã me Ah. la le si tafla tse ne todzi nɔtɔ asi ɖe anyi la nɔ ŋuti o la nɔ telefon la le si. esɔgbea Ɛwɔ. ele do go ahoa ye Kɔ enyenye ke wɔn. amea le ƒo ɖi ahoa ye Ema bli o. papa mu sɔ papa mu ɖo la sɔ xɔ na mo wɔ. Ame ya mo hadome gbe nɔ hoe doe. Ahome be hehe ehoe doe. O nke ŋu. Fisia de ma gawɔ biabia ya lo ne ame aɖe ɖi sa va gbɔ alo nyɔnu ya yi ne xaya xɔa esrɔ̃ alo azãvia ɖi sa va gbɔa ɖe ye o dzi be o ya kpa sa ŋuti ye tsã la etsã la ya yɔ gbãmea. Agbame. Nye mu nya o. Enya me nye o ɖe etsã la ya yɔ gbãmea. Nye mu nya o. Ewɔ ne xoxo sa. Pasɔ ya. Pasɔ ke fi ke pasɔ va tsɔ ya to ya. Efu ya de flo. Enya ye ma. Kɔmɛ ya xevi gbɔ ba le dzi le agbame. Aye ma. Ɔ ya be nyo. Lavabo ya. Vivie sɔre. Non. Egbe par exemple la ekevi papa wo di lo gbɔmɛ lo kevi bena de ne eƒe aƒe me be taflatse mi nye bo be nyɔnuwoa Mawu wɔ wo ɖeɖe be ŋuti ne kɔ kple tɔtɔ kple tɔ ne eƒe aƒe me ne nene kɔ ye wole tsia kple gagba nene kɔ ye ame ɖewo ʋu agbo ame kpɔe o ko ekɔ ɖe ame ya dzi ɖe ɖeke woawɔe ɖo ma ye kevi akɔ bia Ame megbe. ya do do go aƒea ɖe la. Pasa ta ye gblɔ bena. Ele do go aƒea la. Edo go aƒea. Avɔ. Ye edo go amea tsã. Nu ma ma wole wɔwɔe. Egu ma ne be wo kɔ tsi ma ɖe ŋu wa. Délivrance me ko na tɔ fi na ga lɔ. Edzo ŋutɔ me na toe. Ya nyɔnu ga ye wɔ. Kɔkɔenyenye hoe doe. Ok, vɔ ma gatrɔ va mianɔ amina gbɔ. Mianɔ amina fifia so nyɔnu ma ye le si bia me ŋkɔa ele si bia me ŋkɔ lo. Ne woagblɔ nyatutu gbãtɔa ku ɖe dzofe ya ŋutia ebo be eɖo raison. Vɔa evelia ɖe ɖe ko wɔ kaka wa do go le mu. Mía dada ya ne le to dzi ya ye be le kpɔ mi tsã le se mía be gbe ya. Hehe ke hoe do ya ne trɔ bu tame. Ba bu eɖokuia ba gbe ya kpɔ. Bena ɖe enye nyɔnu si ekpalo me nye ma te ŋu klɔ. Gaze me nye ma te ŋu klɔ. Nu ke ŋuti ye mu nyi nyɔnu ɖo. Nyɔnua ne afi ɖe ne amea ŋutsuwo bɔ le afi ɖe ye wole ahoe ɖe me. Kakakaka ye ne nyɔnu ɖeka ge ɖe ahoe wa mea, ahoea me trɔna ye. Tɔtrɔ ɖe va na gblɔ be o ke wa nyɔnu va ahoea me. Ne mu ehoehoe nu ya hehe wa alo kɔkɔenyenye wa mu le agbe me ne wa tafla tse mate nɔ asuhoe o ɖe. Egɔme nyi bena nu ke ti mate nɔ asuhoe wa tsutsugba wo ŋutɔ mu kɔ kaka ye ŋutsu ke ne yi be gbɔ va le pantalon da ɖo fia ɖe atakpe da ɖo fia o la te va dzra ɖoa. Awo mate wɔe o. Ena ma de srɔ̃ de 38 ans. Egɔme nyi bena mía dada ya hehe ɖe hoe doe. Eha dome nɔnɔ gba nu ya ehoe doe. Nu ke ekpatɔkpa be lɔlɔ tsã ehoe doe. Ye ŋutia mía dada ya ne trɔ lé ŋgonu be ɖa ne ba trɔ sã. Eya edzɔ ɖo edzi vɔ. Ne kpla nu ɖe le eme ne ba wɔ ɖe nye ma te va gblɔ nɛ bena kaba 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 parce que mu nyi ɖevi be nyi ye mi la do ba nɛ o. Ne ɖe ɖevi be nyia eba ye la ke sui. Vɔ mu dzo nyi ɖevi o. Ye ŋutia ye ŋutɔ ne trɔ kpɔ ba trɔ trɔ va eɖokuia me. Akpɔ ɖa be nu ya ke mle wɔa mu dɔn ame dzi o. Ne eva di vi aɖe, evi ke be le kpɔ alo nɔvi aɖe le egbɔ, nɔvia ehɔlɔ ŋutɔ tsã ko le va nya be le si le gagba mea, wole tsri le alie me ke mu nya be wole tsri le alie me oa. Ɖoa ne wove gbɔa, ale ke ebe nu ya sẽ ŋu ɖoa womate ŋu gblɔe nɛ oa, wonɔe du wonɔ du kui ne wodzo le gbɔa, wodza li tata ŋuti ku ɖo eŋuti ye. Awo ehoe doe ta ne bu susu ne ba nya bena ɖe nyɔnu si mu sɔna gagba. Même 10 ans, vi tsã nɔ ya le si ne le gagba me gbogbo ya le si ne be o mama esɔa nye ma te peke le asi nye ma gate ga le si le gagba me o. Ava kpɔ kakaka wo be ƒe 30 vɔ nyi awo tafla tsɛ ne ya da ya ne bu tame vi ɖe so kote wa nam lo manɔ te ɖo funu keŋ gbɔe. Tegbi edze ɖe ke ya ɖevi aɖe ƒoƒo ɖe ke ɖe ɖe dze va tsɔ gbe ɖe wo va so nyawo be ku nɔ. Ekpɔ be nya eyi me gblɔ mi gbe koa. Nya mega nu ƒoƒo go. Eya ɖe. Fifia. Etsi lele la. Egba ke pastor va. Mexɔse be ela nɔ nya ma itsa va to le nya me. Nu ma te ɖe dzinye na pastor yi ma. Ta nya ma gagblɔ ezofe ya be nya o. Megblɔe va yi tsa be dzokele kle le aƒea mea ela tu yi be fe. Quoi chapitre mea me tui. Fifia etsi lele adro ɖe gagba me. Tsia ɖe fu. Pastor ta yi gblɔ be ele do go aƒea. Nyateƒe nya wònye be ele do go aƒea. Ele si gbe kafla wowɔ wotsɔ aƒea wowɔ gaze ɖe aƒea me. Ete nye agboti, ete nye yevo gaze. Vɔ ne ya gbe fɔ koa ela wɔ ŋke ma ɖe. Rɔba kpetevi me abla. Ava yi kɔ ƒu gbe ɖe gbe me alo ekɔ ƒu gbe ɖe gɔnta me. Egunue. Eguya. Egunue. Ta nyɔnu ma le míabe nukpakpla ɖewo mea, vivimenu sese ɖewo tsaka kui. Nyemegblɔ be le gbɔ o alo wɔna o. Wotsaka kui. Peut-être ye ŋutɔ menya o. Ye gbɔgbɔ mawo le zãe. Ye wole wɔ nu ka ɖeɖefia ma to me. Ta nu yi magblɔ yi koe nye be netrɔ va ɖokui me. Dami nagblɔ fifia be hadomegbenɔnɔ nyuie. Hadome nyuie ba gbea enu vee. Ame aɖewo lia aƒe yi me wotsoa wokpla wo nenema. Ame aɖewo hã wolia ame bubuwo kpla wo le hadomea me. Ye ame aɖewo hã wolia enye woa ŋutɔwo ƒe dzɔdzɔme. Nyemate ŋu ase gɔme. Ne míle le tsia, ewɔ nam be nyuietɔe nye be tsi yi ke le klɔ eɖiwo ɖa le mía ŋutia ano sra, ano dzo, ne míabe afɔ gɔmea ne tsi megba xa ɖi o. Fifia gagba me ye gagba hã menye ɖe be ŋɔ gagba be afi aɖeke fifia ɖe. Ne le le tsia, etsia la nɔ to le gagba me anɔ ɖo tiwo ɖe ema ɖe anɔ do ɖe gɔta me. Míetɔ ɖe adro tsi ma ɖe ta. Wuya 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 kɔa ava kɔ ɖe gɔta me. No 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 no. Nu ma mesɔ gbe o. Ye kafla míanɔ le se mía ŋkɔ. Ne si be nyɔnu be agbe be akpa vevitɔe nye be ŋutsu ɖe ne gblɔ nɛ hã be je t'aime. Ŋutsu ɖe ne kpɔe be wò nu dzɔ dzi nam, maɖe o. Ne gagba me ya, ne va dzɔ be yiba zia, aziawo de wo to na yewo ɖɔ srɔ̃wo de lo. Yiba zrɔ̃, yiba zia ɖitsa va gbɔ ko be o, ya, be yaxɔ, be yaxɔ ya vi ɖe ko ye wòmlɔ aba dzi. Efɔ ko be ye ta de ɖe ŋutsua hã la le le gagba mea? Fi nya lea ye ma. Wo ve wa le le gagba mea, gagba ka ye o? Ne yiƒe agbe le nenema, nye mexɔ se be produit ma be kpɔ, produit ma be dro ɖe ta yi mea, ŋutsu ɖeke la te ŋu aƒle nɛ o. Ne menye wɔwɔwɔa, ela va tsi asi. Ela va tsi asi ta magblɔ be ne dze agbagba ne gbugbɔ ɖokui ne wòadzi. Ne gbugbɔ ɖokui wòadzi le go ɖe kpekpe me ne ba nye nyɔnu ŋutɔŋutɔ, nyɔnu ke dzi woaka ɖo loo. Pastor meka dze nya ɖe le asi afi maƒu to maƒu ka ne to dzi nɔlawo yi. Yo me da akpe. Vɔa nu ye nyo be wo vava ena be wo be tɔgbi butɔ edze me vie. Akpe na mi. Enyi tsɔ be bo le fia o. Oh, parce que ale na kɔ nya nea ɖe sebla le nya be tsɔtsɔ nɛ me. Nye kple afi wɔ sebla lo. Parce que eɖe nya kakakaka kakaka wotɔ ne kpɔ réponse afi kɔe nɛ. Ah, mi ma gbe o. Egere me zi ɖeka. Mi ma gbe o. Ike me nyo, ŋɖewo li ame nyo. Ne nua le leka le miabe plateau dzi eɖe funtɔe. No. Ame tsitsiwoa No, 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 no. to nyateƒe ne Pastor. wo yometɔwo. Pastor. Ta Fima eyi ne be ne yeaɖoa. tsɔ gbea na ma ɖe mɔnukpɔkpɔ nye ma wɔ ŋuti dɔ. Fima ne be yeaɖo be ame tsitsia, ɖe ame tsitsia ɖi, ɖe aɖa le me. Awɔ ame tsitsiwoa nu ko fiɔ ne. Ɖe aɖa le me. Evɔ tɔgbi megblɔ be ɖe ame tsitsi ke ɖe ebe fia kuku da ɖe o lo. Ame tsitsi gbalɔ ko gblɔ lo. Ah, ok. Ne ye ko te ma ya me. O nye me yɔ tɔgbi o. Ah, ok. Me tɔgbi me yɔ. Ok, ne ye ko te ma ya. Me dzi be magblɔ bena ɖe mía dada ya. Enu sugbɔ ƒe te ɖoe. Gbã ele Togo le ga ɖe me wova yia aƒe yiwo ke me womewɔ etsi lo etsi le do da ɖo oa. Ne amewo le tsi vɔa wokɔna tsia yi kɔna gbe ɖe agbo dzi. Vɔ ne lé ŋku ɖe ame yawo ŋuti le kpɔkpɔ ge be nyɔnuwo la womesɔna papawo sana ɖe ali ko aɖatsi le woa ɖokuiwo tsi nenema o. Wokɔna avɔ gbana kɔ. Gake hã no kɔkɔ sia yina enukpe na wo. Wɔnɛ bena ame gbogbo ɖewo le anumɔ va tsina kɔ na wo. Wotrɔ va dzina exɔ le aƒe bubu me. Aƒe yi ke me ye nusianu la sɔgbe lea. Eye egbea hã míabe gɔvimɛnta va le zie dzi bena ele bena accommodation me wonanɔ aƒewo me nyui ɖe. Fifia ɖe ne nu ya le leke edua fɔ le dzre ɖo vɔ wò ya enye ame ɖe ebe o ye ma nɔ dzadzraɖoa me gbegblẽa me ya nɔa nyɔnu ya egbe hehe ŋuti. Egbe hehe ŋuti. Ne nane li magblɔ nɛ wòakpe ɖe ŋutia ne nɔa le agbe ne trɔ ye gbɔ. Eda gɔ le nua dzi. Elabena evinɔ mate ma he via le nɔnɔme ɖe me be wòatsi nenema kaka 38 ans. Ame ɖewo le de aƒawo vi le gbɔ 20 ans be wɔna to le aƒea me wɔna to. Oku me kae le to, oku me kae le zɔ. Ke wo nyɔnu 38 ans kpakple agban yɔ, casserole yɔ, ehewo le yiyim ma, ele be wòagbugbɔ ne nɔa le agbea ne trɔ yi, ne nɔa mele agbɔ ne kpɔ nɔa navia ɖe wòagblɔ nɛ be ebe agbe yi nɔnɔ ya, ne navia ɖe wòakpe ɖe eŋuti ato nɛ be womenɔ nɛ nenema o, ava tsi mɔta loo. Ye na be wòtsi asia me womele ƒli o. Ɛɛ, etsi mɔta vɔe. Ɛɛ, todziralawo, míeda akpe na ɛɛ mía nɔ Mama Amina, míeda akpe na tɔgbui bubutɔ, tɔgbui bubutɔ egbea ŋutɔa ele mía ŋutie. Eɖeka gblɔ be be nye kple nɔnye Damina míwɔ sebla. Pastor ye gbe nye zezugbɔtɔ me gblɔ ebo be nye kple mi gawɔ sebla. Oh! Oh! Tɔgbi dzidzɔ le mie to gbe nɔ tɔxɛ ɖe. Ok, tɔdzi nɔ ɖeke mie kpɔe ɖo. Nyɔnu aɖe eƒe nya me ve ɖeke mie kpɔe ɖo. 92 10 27 27 96 67 27 27. Allo. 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 Eɖo gbe lo. Mie xɔ gbe la miate nya kɔa miatɔ. Agbe sɔ amada wo me. Agbe gbe ale gbɔ woe. Nsɔ ŋde nu wɔna ya me. Mía nɔvi mía dadawo ari. Ŋgblẽ nsɔ be akpaliga ve nyi. Mu na exemple be nsɔ mu le se nya be nya keke mu le mu le se tɔgbi be nya mu le se pastor be nya mu le se amesɔ be nya. Ne eva va be ele dodome na ame ame eve si be ele dodome kɔa kote ya si zo kote ya tsa si zo. Ezoa kewo si ɖe kote ame eve mu da kle ɖe ye be xɔ mɔnua. Eya kle la. Eya kle alo. Fike nya ŋutɔ le wa. Nye ya gbɔ nya ɖe. Edze be nyɔnu aɖewo la wɔ tu fe ɖe kokokokokokoko. Mawu ne yra tɔ agbe. Nye ma te xa ɖe ya tɔ ŋuti. Atsi zo. Be nye ma si zo. Mawu ne yra. Ole se nua gɔme ɖe alo. Wa ne si zo ɖeka wole si zo ɖe. Ame ke le kote ya ma te xa ɖe tɔ ŋuti be ye ma si zo. C'est ça. Nyɔnu wa be ya nɔ tu fe kokokokokoko. Ne ma tu fe wa ɖe. Egavi ɖe la. Kebe. Alo. Avi le si ŋkɔ. Ne ma tu fe wa ɖe eɖo la be dzi atike ezomu le axɔme lo. Ye etia xɔ ɖe gagba dzi be axɔ ɖe kpekpe me ya zo le xɔ xa xɔ ɖe kpekpe me ya kpɔa ezo le. Ke eɖo la dzo kɔƒe me. Ok, magbatrɔ va nya ɖe dzi excuse moi. Ok. Axɔ wa ɖe. Eye nana be míamo ɖewo alo amo ɖewo va xa le axɔ ɖe axɔ me mi gblɔ be ŋɖe kpem le dzo dzi na mi o. Gake nene be nuwɔnɔ dzi edo go xɔ wa exɔ wa me ke be le axɔ wa me ya. Ŋɖe kpe mu dza dze dzi na ame ɖe kpe le axɔ wa me. Ok. No no ƒle ʋu ŋgbe va axɔ wa me tsã o la se o la tsi ba alo parce que edo go axɔ ya. Esiwo kpata ke le hlẽ ɖe axɔa me ɖe. Wonyi nu nyui ɖe be nyi ne do sia yina sia la hlẽ ɖe axɔa me koe. Esia la wɔ ɖe esia wɔ ɖe gagba ŋuti alo agba ŋuti. Ok. Be ɖa ge ɖe axɔa me ne ge ɖe axɔa me ti ame ɖe sɔ afɔ ɖo mea. Edo go axɔa me avɔ wa. Akpe ɖe o. Akpe akpe kaka lo. Akpe kaka. Nyɔnu wa ɖe akpali gãtɔtɔ be nyi mu ne trɔ yi nua ku tɔgbɔ de pasɔ le gblɔe. Ne wa yi ɖe sra ne va la nɔ gbalo da ɖea ɔ eɖe fuvi ɖe. Ok akpe kaka lo. Ta ezo fɛ ezo fɛ aɖe la tui. Ok. 252 aɖe la tui. Ok akpe kaka. Míaxɔ ame kpɔtɔewo. Allo. Allô. Bonjour. Ah bonjour, comme la sorte d'âme. Fo comme la gbɛ le gbɔwò ye. Eh Kiki, mi va se ndé kɔnɔ quoi. Sola hɛmɛ sisan eh awo wa ɔ sola hɛmɛ ke fɔna hɛmɛ alo ne ke. Awo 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 awo. Na awo tɔ wɔ zo e ke kpɔna hɛmɛ ya ne kalo dzi be nyɔnu la ti funu. Nyɔnu aɖe okpɔ Ezola ame awo kpɔtɔewo be xɔ awo mɔnu. ekpɔ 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 aƒea me ɖe beka se tɔgbi be nya o ekpɔ aƒea me ɖe ame sia ame ame sia ame si dzo ɖe be xɔ mɔnu eya ŋutɔ egbe ye woɖe dzoa le eƒe xɔ me. Ɛ Awo tɔ ŋutɔ wɔ zo ɖo kpɔ ke kpɔna hɛmɛ. awo Ano be nene nyɔnu ma ti funu fɔlɔ ko. nyɔnu ma tu fɛ alo ok. Awo. Mathieu, Mathieu, Wa Mathieu. etsi lele ya ɖe. Awo si le dɔrɔn afɛ ŋutɔ le do gbe ɖo koe. Ŋutɔ le do gbe ɖo koe. Ta ne trɔ ɖe be dzi me. Ne ke pasɔ gblɔ wɔn ne trɔ ba yi ɖo ko me. Ne ba gbe kuku ne Mawu ba trɔ agbe nɔnɔ me. Enɔ nyɔ. Ke gbe ɖe. Ne dzedzi nɔ hã. Ee pastor Christian be va ya edo dzidzɔ na mi ŋutɔ. Sinon tɔgbi ɖoko va di dzi na be yeayi mianɔ dami na dzi vɔ dami na tsã sese. Ŋutsu nyɔnu sese wònye. Allo. Eke mu do agbe ŋdi kɔkɔ ne nye. Míexɔ. Eke mi va ɖo ne ma. Tomɔ ƒe ame. Ele dzege. Oh. Ah. Meka ŋu. Va ɖo. Mi va ɖo la. Ne gakpe. Ete gbe ne tɔgbuiwo kple pastor kple mama Amina le fi ma. Exɔe la. Yo, miawoe le dɔ dzi. Yo. Le kpɔ ne xɔhayatɔ ɖewo dza va ava haya xɔ le afi ɖewoa, wotsɔ be ŋkume vevitɔa nyɔnu ɖewo be ŋkume ɖewo be wɔwɔa, eva nana be aƒetɔa tsã va dzena eme kpa nu ɖe kpekpe yi hiã te nɔ wɔ faa. Edzena gagbã mea. Nyate mi se kpama ɖa vɔ. Adze gagbã mea. Adze ge. Tavi ɖe akonu alɔgo la ŋɔ. Akonu alɔgo la ŋɔ nɛ. Kpa nenye be míanɔ ya be ku nɛ nenema, la kpɔ be ena míanɔ ya xoxoxo. Ŋutsua. Ena ŋusẽ ŋutsua xoxoxo. Aƒetɔa. Be o ŋutsua ŋu yi va nɔ wɔwɔ ma, ne wɔe faa. Vɔa ye mate va to ne nyɔnua be ne dzo zi ɖeka oa, ye be tsɔ dzo fe be nya ke ŋu sɔ va. Be ne yi gbe gblɔ zo fe be nya ne elabe ezo mele xɔa me ne, ne yi gbe gblɔe nɛ vɔ kpoa, ela dzo vɔa nyɔnua tsa akpali gã. Ta elabe enya ne va ne yewoawɔ. Vɔa le yi be kom ne xɔha ya alo aƒetɔa ɖoa, aƒetɔa tsã mele dzidzim be ne dzo kaka ye o. Kpoa woawo dzo le boli gona peta yome. Da ɖe. Masɔ yi dzi le nua be akpago dzia, etsi le ɖe xɔ me ya, eɖu kɔ ne ye ŋutɔ ɖo. Ah, tɔgbi Dzigevu, eka tso na wo míaxɔ ame ʋu 92 10 27 27. Allo. Allo, monsieur Komi le ŋuti ma. Mi le dzi le o. Edzɔ dzi nam ɖe ku na kɔ me monsieur Esteban Swadakpa me. Fo Esteban gbia le gbɔ o. Ok, mena ɖe. No ba haya xɔ le aƒe ɖe me ne se ke le aƒea mea, o la respecter. Aƒe ɖe kpekpe mea, aƒetɔ ok, propriétaire de la maison, o la ɖo règlement intérieur ɖe ko la sɔ kplɔ aƒea. Bon, ke nyɔnua ye le si le xɔ mea, ne nya le aƒetɔ be côté ne ma autoriser o. Do anya nye aƒe nye be nyi. Ɔtɔ kem na ɔha gɔn be ɖe ko, ɔha ya tɔ ɖe kpekpe le si le si le kpalo me, o la klɔ kpa. O ma te gbe be ya xɔ me le si le tse ma klɔ kpa mo. Eye ya mele possible o. Nyɔnua o la ɖe to le ɔha me. Et en plus ça, ezo ko le si ɖe xɔ mɔm le ɔha me. Ebe xɔ mɔm ne zo mu lo o. Ebe ŋdza tso zo tsi o. No ama aƒetɔ ko gbe nya le côté o ɖe kpekpe. Ke nyɔnua gbe va ne gbe autorisé be ne on de installation le be xɔ me ŋdza zã zo. Am ɖo la accepter o. Ye fo gbe nya le sa. Wotoa tamuwa ɔsi be nya ɖe le wa dome. Sinon mate ŋu da asi ne keke nyɔnua la ana ye ne le aƒea me te be ezo tsi ma tso tsi le zã zoa. Kafra mi le zɔ mɔ dzi va le yie. Ezo ɖe kpe ko le mɔ dzia, egla bibi ko le mɔ dzia. Mi tsɔ entretien ne. Ye xɔ ha wo me ke be haya xɔ lea, ke nyɔnua haya xɔ lea. Ne da xɔ tɔ wɔ zo ɖo le aƒea me. Nusu be ela na ekle le aƒea me keke aɖe, ela gbe be nɔ be ma tsɔ entretien be gata tete oa. Ema le voe. Aha, ewa le voe alo. Ah, donc ne nya da xɔ tɔ be côté nyɔnua. Eŋua ke ame aɖewo dzo wɔ ya ɖe. Ke ame aɖewo dzo wɔ ɖe wobe xɔ mɔnu ɖe. Amewo ŋutɔ be ya zã dzoe. Eke ya mɔ le wobe xɔ mɔnua eya personnel ye. Aha. Vɔ itsa to na me va yina lo. Itsa to na éclairage ame la va yi lo. To ne fofo nye ɖo kura sɔsɔ tɔgbe gã. Gbegbe gba le tsi o. Ewa. Akpe mi. Akpe kaka mi de gbɛnu yɛ fo Esteban yɔ mi tso adakpa me. Allo. 92 10 27 27. 96 67 27 27. Mi le radio fréquence le nubo ke pe wana me deke mi kpɔ mia no abe nya ɖo. Deke wa wɔ wa trɔ asi ne ŋuti ɖo mina ne mianya ele to dzi lo. Allo. Allô, bonjour, tonton Kiki. Bonjour. Edo gbe na me tia me le plateau alo. Ɔxɔ gbe na wo ye. Fokɔsi yɔ to adi do gɔme. Fokɔsi, ok. Me ɖe ku gbe ma bie bena ɖe. Nyɔnu aɖe xɔ me ke dana nu la alo fi ke nu ye. Awo, xexe nu ye. Fi ke nu dana nu ɖea. Xexe nu dana nu le la. Vivia, ne ga dam le fi ke ɖe ega si na yi me tɔ kpolu bia. Awo. Amewo be dzo ke wo sia. Edzo ke le aƒe me ye. Edzo ke le amewo ba xɔ mɔnua. Ye wòkpɔ na tsɔ da nu. Ne nyɔnu ya da nu ɖe yi to tsɔ na be. Oh, awo, awo, no, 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 no. Ne nyi be da nu le fi ke me be profiter na mo dzo he kpɔ na me da se ma eɖo la tu dzo fe. Egodo la, atui la, atui le Yesu be ŋkɔme. Atui le Yesu be ŋkɔme, ela tui kaka dɔe. Éclairage aɖe amewo tɔ zena voa. Ne om se o ŋutɔ si zo ne ɖeke o. Akani do la si o. Exɔ ita ɖe ŋutia ɖe. Exɔ ita ɖe ŋutia ɖe. Exɔ yi ta ɖe ŋutia ɖe esi na dzo. Masuo. Masuo. Kɔmplake ɖe. Masuo. Etsɔ bloqué na ebe ebe nɔ. Masuo. Emi ɖo to nu ka me ayɔ nu ke bele. Okpɔ ɖe. Tɔgbu butɔ. Ɔgblɔtɔ. Ne evelia etsi le me le kpalo eya xɔ me ɖe. Didi le nu kpata me ɖe aƒetɔ sɔ le nya ka gblɔ ne o. Aha. Nyabia se ma. Eko nu ne, eko nu ne kpɔ va yi. Aƒetɔ ku ye ku si bale ka me ɖe gblɔ bale ke nya ɖe le wo fi. Ah, eko nu ne. Xɔ me aƒetɔ la zikpui kpe o ɖe. Aƒetɔ nyɔnua ɖe aƒetɔ nye kpo le ŋgbedome ne. Aha. Bye bye. Bye bye. Ee tɔgbu butɔ ta fila tse okpɔ ɖe. Munu ahoe ɖe me kpɔ ɖe. Ee esrɔ̃nye mu lo. Ampoule 500 alo 1000 francs pe vɔ anyim temple ampoule. Ame ke wole kote kote na ma. Ne wetrɔ gbɔ ɖoa ne ƒo ga tɔn sɔ le ga de me wa. Ne nye mu le ahome wa ne ŋgbɔ va ne zã dodo le ga de me wa. Kaka mu le ku akakɔ ɖo adokpo me ye ma do zoa. Ame sia ame tsi na wa be zoa le kote kote na. Ne wotsi zoa le kote kote na ma. Mu sɔna nu ke portable lo alo nu ke vɛlɛ lo masɔ su zo ma nɔ nu ya. Fifia gbe ɖeka ame ke le emia di na ma ŋusua ye le. Ɖevia tsi zoa etoa le bia se nu ke ti o tsi zoa ɖo. Ebe mama bena ne mu do zoa yewo ne tsi zoa. Etoa be nu ke ŋuti ma wo ne tsi zoa si gbe leke o. Wole dɔnya le woabe terrasse kpe me. Mle se nye ƒo nu ƒo. Nyɔnua va gbɔ va wowɔ adzre eku srɔ̃ wowɔ adzre ŋusua le nyɔnua le to na ŋusua be awisatɔa ye ava si zo na awisatɔ la nɔ kpɔ nu be gɔme ɖe ma be ma te ŋusu zoa ŋtsã ma be ple enu ke ampoule voa xɔxa ya xɔme ba gbe egbea mi da kpe. Amen. O le kpɔa ta ɖe ezo wa ma si ame bu be zo. Ke wo no sui tsam ɖe be la kpɔ edeze nya me o lo. Masu ma o le. Masu o. Parce que ko si wa to amu kɔ ɖo ɖe me o. Vɔ o la kpɔ viɖe, o la kpɔ viɖe. Ela kle me. O la kle. Ma kɔ ɖo ezea me afi ka nya me ɖe. Vi nɔ nene o la tɔ kani be kpe la. O la kpɔ viɖe, o la kpɔ viɖe. Esua eke be kpɔ esua. Esu, esu ne. Esu ne. Ta ɖe ezo wa kele kote kote na wa. Ko su kaka kaka ele va tu fe o. Ya ŋgbe wa. Ne ɖe be tɔ be ahoetoa ye so se da ɖe gɔmedzedzea. Là, d'accord. Le nya kpata mea, ahotɔ kpe mi le ble. Le nya kpata mea, mi le ahotɔ ble. Ahotɔ de be se da ɖe xɔxɔ ya tɔ ha ba me na xɔxɔ ya tɔ la va to na ahotɔ be na de ese ke nya musɔ be mazã la ho me. Mía fofo ɖe gblɔ be eku ɖe enu ke be ko. Leke yi ba lɔgo ŋɔ. Aleke be tre ŋku ɖoa. Kaka gaxɔ me ŋkpɔ tsikɔ ɖe ya. Gaxɔ me tsã ɖe mate nyi be na ɖe eko nu ne tsã o. Mate be ko nu ne voa. Kɔ be hehe ke le amea si ye be sɔ va. Ele wɔe be ahotɔ la te vɔ̃. Be ne be ma ƒo nu ƒo. Parce que ye va tutu gbã. Ne be ya ƒo nu ƒo fifia, ela va dzo. Ewɔe be ahotɔa kpɔe be ewɔ nzizi be tati da ɖe. Kɔa evɔ be ede nu ne ahotɔa ye wa le kpɔe ɖa. Hehe wa ma wɔe be na mía dada ya etsi bome. Hehe na be etsi bome. Etsi bodome. Eyi na ko ba tsi mɔ dzi. Ajanvia la te ve gbɔ la nɔ te la ayagbɔ me la le si. Oh, pastor. Amewa ajanvi la va le egbo ela nɔ tele gagbɔ me la le si. Kɔŋutsu la kpɔa. Amewa ehɔlɔ sawo la va ela be nyenye la si le kpalo me lo fi nya kpalo nye me la lo ela le si. Ame ɖewo le nene. Ame dzɔdzɔ me wa. Ole. Ole. Ezu aɖaʋa ƒe façon ɖe. Dzɔdzɔ me gble ku. Dzɔdzɔ me gble ku. Dada be wo ɖe nu ya vɔ etɔ be yele kɔnku me vɔa etsi bome. Ezu aɖaʋa gbɔgbɔ ƒe façon ɖe. O nu ya ɖe fu ye. Nu ya ɖe fu ŋutɔ. Wa kplɔ ɖo. Evie sɔri. Wa kplɔ ɖo ɖa tɔgbiwo wa kplɔ. Wa kplɔ gbɔ. Evie sɔa eke mia nɔ. Wola wɔ deliverance ne le church. Deliverance le si. Pastor kpɔ kamera le deliverance ya nu ye anu. Amewo sɔtɔ gbea. Omio na ŋkuvi tsɛ o. Omio na ŋkuvi o. Sirɔ. Omio. Non, mi ŋkuvi o bla kaka tɔ. Ala gba nu kpɔ dze wo ŋutɔ dzi o. Kaka yame wo la kpɔ wo le ɖaa. Bien, Américain, venez quoi, allô. Allô. Oui, bonjour. Bonjour là. Il y a encore. Allô, Kokiti. Oui, il y a encore. Yɔm be Saint Joe matrɔ ma mi kɔkɔe ɖeka se le ayi ma via. Mi ɖe ko yɔ ŋkɔ ne miase ŋkɔa dzidzi akpa. Kpukpu ŋutɔ le yɔnɔ yɔna be Saint Joe. Saint Joe, ok, Saint Joe gbea le gbɔ. Mbena ɖe ke mgbe nyɔnua la va aƒea mea ɖe ewɔ nu ya woxɔ zo ɖe aƒe me fi me nyɔnua va. Ezo le aƒea me. Donc ne woxɔ zo ɖe aƒe me fi me nyɔnua va aƒetɔ be foti ye. Efe mu le esi ke mgbe wova le haya xɔ le ya gbɔa. Enye wɛ ne be zo mu le aƒea me ke gbe nyɔnua vɔ wa ye be ke ba aƒea me zo mu lo eŋuti ayi ŋda zo wa ebe nya kpɔ vɔ wowɔ zo ɖe aƒea me ke gbe va efi ke le aƒea me ye wola hlẽ nɛ. Donc mía gɔme aƒetɔa gbɔ nya so. Ok. Donc mati mu haya xɔ na me ye vɔa ame la wɔ le si le xɔ me. Ele do ʋu aƒea. Ele gbe aƒea ne ya to le aƒea mea ne to le xɔa me sɔ ba ɖe leke be la nɔ ɖo. Nyabia se ma. Nya si te le fi ma ame aƒetɔa ɖe ma dzra nua ɖo. Ok. Akpe kaka. Mi dagbe na miaƒo Saint Joe. Míagaxɔ ame ɖeka kɔa ɖe míatso gbea ne míaƒe ame kpekpeawo. Eye woaƒo nya eta na mi. Allo. Allo, Fokiki, bonjour na mi lo. Bonjour. Medo gbe ne tɔgbi kple mianɔ alo. Eye wo be gbɔ. Fokiki, ekpɔ so yi sɔ mele ɖo to mi vɔa egbe yi hã me be maɖo ka maɖo nye ŋuti. Edzodzi na mi ŋutɔ. Mabe tutu gbã fota so aƒetɔa gbɔ. Ne ame ɖe va xa xɔ le gbɔ wa ɖe, ese nɔna xe me. Ke nyi be xɔ ya xɔ me ya. Titi ama bia lo ne anyigba kpɔkpɔ be tu dzedze dzo kplɔ aƒea me ya tetea. Ayi kplɔ ne anyigba nyaboe. Ke ne anyigba kpɔkpɔ ɖe tu dzedze kplɔ na gake wa kpalo me tsã eɖo la kɔe ele tsi me le tsi o eɖo la kplɔ kpalo me ya te. Ne zotɔ ya eŋutɔ be nya ne eŋutɔ be ma xɔ zo ya eŋutɔ be problème. Ewɔ ya me ka me ɖe eŋutɔ be problème vɔa. Ne ŋutɔ me zo me le xɔ me nɔ ese la te nɔ kpɔ nua azɔ vitia ma va ya ne nya me le be teƒea ma dzo xɔe kpo. Oh, ega mele si o ɖe. Ega le si. Ega le si akpale ga ye. Ega le si. Ekpɔ be game le si o. Ye na ekpɔ bo bena ekaɖigbe alo ganamito nyo na yewo. Ame ɖe ŋgba le asie ta be nuwo. Même ganamito. Ekpɔ par exemple souhaité ɖe souhaité sɔnna zo kakaba ganamito kutɔtɔ ne ami ne me ko vɔ mɛ ya tso na wo. Avec le kendo vɛlɛ ava tie. Aha. Ayi fia sɔ vɛlɛ mana me nya wa la bidzo xɔ me na o. Voilà ne ƒle enu ya ƒle me ganamito sia la wɔ vɔ ne ƒle kaɖigbe tɔtɔa enyo ye. Fokiki nyɔnua kan ɖe nɔ ye ma eye ko dzo ko tewo. Ekpɔa akpɛ na wotɔ. Ne te ko tewo dzo le se ɖe. Edzesi. Ne mu da xɔ zoa ɖe. Nɔ nyɔnua me nya nyɔ le ko tewo ne zo be nya ye ne kpɔe. Esi lele ɖe. Ɔ la foki esi lele wɔn tɔ ya ɖe eya ele gbe ŋsu ŋutɔ ɖe koe tie. Ah ok. De ko ame gbagbe la le tse gagba me wo nyagawo wo gladza de ke be la te ŋda vo tsɔ la. Messi o ɖe 38 ans 38 ans me nyaga xoxo o ɖe. Fofo. Fofonye. Abo. De ko na o. Awo mo de ko yana be Steven yɔ so Devogo. E Steven ame ya 38 ans me kpɔ tsi o ɖe. Tsɔ enya ke ma gblɔ ma. Enya ke ma ma. Ga fere ne yi me fo za to jo. Agbemenyo ne na nta ŋutsu ɖe kpe ŋkpɔ le va ŋkɔ ne o. Peut-être problème ɖe le gbɔ ɖo la wɔna kple se aƒe ne woakpɔ kɔnu wa gbɔ ɖeka va. Ma kɔnu le gbɔ ok. Parce que mɔ wɔna aƒe viwo nyana kaba o. Akpe kaka lo. Adogbe ɖe Devego tɔ ɖe mi to dzɔ mi dakpe na mi eke ma se nye ame kpekpe ƒe nya kɔ miakɔ gbetɔ akɔ si teƒe ya bɔ edzo dzi na mi ŋutɔ elabe le miabe TikTok adzia ame 430. Mi dakpe. Fifia sɔa miakpɔ bena ɖe ŋkeke kpɔtɔewo ɖe ɖeke woanɔ ɖo pastor mesia bo be makpɔ pastor trɔ ɖe pastor dzi makpɔ pastor la trɔ ɖe dzi makpɔ papa hɔn dzi la makpɔ nɔnye amina la mianɔ amina ya sisi ŋutɔ lo fine ne nyɔnuwo ke anɔ ɖe ya mi vo eye ne pastor ɖe sia ɖe anɔ to nyateƒe c'est pastor Christian ne ya o dzomavɔa Satan makpɔ ame ɖeke o. Ye tɔgbe ya ɖe. Ne ame sia ɖe te nɔ to nyateƒe kple esi be tɔgbi gaɖewo me tɔwo ene. Matsɔ gbe ɖa mianɔ amina eye ne mianɔ amina vɔ kɔ miayi pastor gbɔ ekpe kema miaƒe tɔgbi butɔ aƒo nyata na mi akpe na todzinɔla ɖe sia ɖe. Mi da akpe na todzinɔtɔwo kpata mi da akpe na Mawu eye mi da akpe na todzinɔtɔwo katã bena wose miabe yɔyɔwo tɔ na mi. Mía dada ya enya ɖeka ke le asinye le gblɔ nɛ kpom le gblɔ nɛ ne ɖe bla kaba ba trɔ xɔ hehe. Parce que hehea ehoe doe. Hehe hoe doe wɔe be ŋute le nɔ hadome gbenɔnɔa gbɔ. Ye exɔlɔ̃ ko le esi tsã woatsɔ le na si le gagbã mea. Ɖoa âge ke le se peke le si wa ɖo aɖo xɔlɔ̃ koe. Wɔm le na si le gagbã me o ɖe. Ne trɔ bu eba gbea kpɔ. Ne ba nya bena ɖe ye le afɔku ɖe me afɔku ke gɔme be le enyi bena ele funua esrɔ̃m le si o. Esrɔ̃ be la ɖe be la di vi. Gbɔ vi la va xɔ hehe. Ye ŋutia ba trɔ le ŋgonu be ɖa ne ba sã ba kpɔ eba gbea gbɔ nyuie ɖe lo azɔli le ŋkɔ ne lo akpe. Eve goa sɔ ye miabe ahoetɔwo gbɔa. Miabe ahoetɔwoa tafla tsɛ na wo. Wogba wɔna ame ŋkume be kpɔkpɔ ne xɔxayatɔ ko va wa gbɔa woakpɔ ame ŋkume woana se ame ɖe womana se ame ɖe o. Awo wone so sia da ɖe koŋ ne ame ɖe gbe hu agbo va ɖo woaba xɔme kpoa wone so sia da ɖe gbɔ bena le se ya le aƒe nye me ya ne wòle ate ŋui ya wòle ate ŋui ne womate ŋui o mate ŋui o. Ke míatɔ ya alo míanɔ ya ɖe courant be kato le xɔa mea ye wɔ be míaya da ya vo da ɖe. Ne ɖe mu ɖe kato le xɔa me ne wa ese le bena la tu fɛn la tu egbe la tu sɔ. Ke ese wa mu sɔ kui da ɖe wa a ese ɖe kpe le se la wɔ be nu ke dzro ya kpoe. Ta míatɔ kudo míanɔwo ko sɔ ahoya wa me tafla tsɛ wone sɔ sea da ɖe. Ame ko le zã sea vɔ xoxoa wone gba ye dzi ame ko mu le zẽ wa wone dze agba wa trɔ sɔ sea da ɖe bena ese ya ye le aho nye me ya ne nyɔna wa axɔe ne mu nyɔna wa adzo lo akpe. Akpe nye yi pastor bubutɔ pastor Christian gbɔ. Mi da akpe ne todzinɔlawo katã. Ese ye koe hena du. Ɖoɖo ye koe kplɔna du. Ne Mawu ve nuwo ye no tso aƒea edu ye ne tso. Amewo gbana gbɔwo nɔ ge ele na wo be naɖo se akɔ ahewoe. Ne mía dada ya toa megblẽ ga ɖe me va yi sã be ne trɔ yi ɖe aƒe ne woakpe ɖe ŋuti woakpe ɖe ŋuti sɔgbɔ ŋutɔ elabena agbe ya me mi lia nanewo lia mate ma nya wo fa o gake le hadedewo mea asrɔ̃ nu le nɔviwo gbɔ ne kpɔ yeƒe xɔlɔ̃wo kpɔ ɖa be woame nenie le na tsi le gagba me eye aƒe yi me wòle ɖe me nenie le na tsi le gagba me ye ya ye ɖeka wòanɔ exceptionnel la menya kpɔkpɔ o edɔ ɖe le ŋuti ne nane woakpe ɖe ŋuti lo metɔ te. Wow. Pastor akpe kaka. Yo. Evewo gblɔ be nyasetoa menya baka ye o menye la dzidzi la no kplɔ anyigba ye o. Gbã metɔ dzi tso da ami na be nya dzi. Eƒo nuƒo sugbɔ vɔ mexɔ ɖewo le me eye womexɔa matsɔ awɔ dɔ. Pastor yi tsã va gblẽ ƒu dzi. Wobe ne kafla ne be mi le ha dema mianɔ lé ŋku ɖe xɔlɔ̃ yi wɔm mi le ŋuti. Pastor be nuƒoƒoa eyawo va gblɔ fia finalement kpɔtɔekpɔtɔea edze dzi nam ye mexɔe. Daminatɔ sia kpɔtɔekpɔtɔe alo. Aminatɔ tsã be kpɔtɔekpɔtɔea yi tsã mexɔe. Donc ale ya wɔme eve wogblɔe koa míaxɔe míadzra ŋu ɖo ne ŋutifafa ne ba nɔ anyi. Le hadomegbenɔnɔ kaka va kɔ ɖe míaƒe dukɔwo mea ŋutifafa ye hiã. Le subɔsubɔwo kple religion yiwo katã me mílea ŋutifafa ye hiã. Biblia bena tso mía gbɔa míanɔ anyi kple ame sia ame le ŋutifafa me lo. Akpe. Todzinɔla ƒe tɔkplaƒe nɔ míedakpe na míatɔ tɔgbe bubutɔ tɔgbe ŋgɔ yi fia eye geɖe zi geɖea míyɔnɛ ko be papa hɔndzi akpe nɛ kakakaka eye míedakpe na míanɔ da amina eye nɔ mía gbɔ eye vivietɔa míedakpe na pastor bubutɔ pastor Atayi Christian míedakpe nɔ kakakaka tɔwoe nye akpe eye todzinɔlawo míedakpe na mi eye vivietɔ amewo katã kpɔ mi le míaƒe TikTok dzia míedakpe na mi kaka miawoe ele dɔ dzi míekpe mi be miayi míaƒe Radio Africa Square ƒe TikTok dzi eye ne mi ya ɖe mi eme page na mi mikpe ɖe mía ŋuti eye miave mía nu bena míaƒe abɔnewo ne sɔgbɔ ne abɔnewo sugbɔ kɔa ɖe ela de mía dzi be mía ase vivi. Tata Judith Akpeno Kakabe Mama Mina, je vous souhaite par anticipation une bonne fête de la Tabaski et à tous mes vœux de santé. Ok, Miada Judith le TikTok dit, mie eho gbedona me e miano Amina eho gbedona me va bo merci pour toutes vos interventions, que Dieu vous bénisse pour toutes vos interventions. Miada Judith Mieda Kwena we. Ame okata. Míada susu le TikTok dzi eye míeda kpe nɔ ye míebia bɔ be Tabaski ebɔkɔ nɔ lo mɔ pasi nenɔ wò hã wòa agbe dzi. Jojo de Paris, míeda akpe na wò hã eye míeda akpe na ame yiwo katã suivi mi le TikTok dzi le kpuiƒe kple didiƒe le kpali me kple tɔtɔewoa míeda akpe na mi. Míabia bɔ be ŋkeke wa dzedzi eye kɔsiɖa ya wòanye nukunu ƒe kɔsiɖa ne mía dometɔ ɖe sia ɖe. Nu yiwo katã míele didim ma, Mawu neve mía nu eye wòatsɔ wo katã na mí. Bye bye.